Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini, saya akan membuat alat peraga edukasi yang berjudul Fishing Smart. Pertama-tama, kita siapkan kertas dan ballpoint untuk membuat pola dari angka 1 sampai 5. Untuk step kedua, kita siapkan kertas yang sudah dilipat. Lalu kita menggambar pola ikan. Lanjut step ketiga, kita gunting pola ikan yang kita gambar sampai selesai dan menjadi 2 potongan gambar ikan. Step keempat, kita ambil kain flanel dan kita lipat menjadi seperti itu. Lalu, tempelkan pola yang tadi kita gunting dan sematkan menggunakan jarum pentul. Lalu kita gunting deh kain flanelnya mengikuti pola gambar ikan tersebut. Step 5, maaf sebelumnya saya tidak menjelaskan bahwa pola gambar kepala ikan ini digambar bersamaan dengan pola gambar ikan di awal. Lalu kita gunting pola angka itu. Lanjut ke step 6, kita aplikasikan lem tembak. Lalu kita rekatkan dengan kepala ikan. Step ke-7, kita membuat mulut ikan dengan cara dijahit. Step ke-8, kita aplikasikan lem tembak di bagian dekat mulut ikan dan kita aplikasikan seluruh lem tembak di bagian pola gambar ikan yang satu laginya ya. Step 9, kita aplikasikan lem tembak di bagian badan ikan, lalu kita tempelkan angka 1 dan selanjutnya kita tempelkan mata ikan. Di step 10 kita akan membuat pancingannya nih teman-teman. Jadi kita mencari kayu atau apapun itu, lalu kita bungkus dengan kain flanel warna apapun sesuka kalian. Lalu kita talikan. Di sini saya pakai talinya dari benang wol warna hitam ya teman-teman. Teman-teman bisa pakai benang wol atau tali apapun itu. Nah, lalu aplikasikan lem tembak di seluruh tali yang sudah dikait-kaitkan tadi ya. Lalu tutup deh pakai kain flanel berbeda warna ya biar lebih menarik. Di ujung tali kita ikatkan magnet ya teman-teman. Lalu kita tutupi magnetnya ya teman-teman. Di sini saya pakai kertas origami buat nutupin si magnet tadi. Dan hasilnya seperti ini. Tara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.